Bonjour, Hafid, واش راك؟ سالي رفيق، واش راك لاباس؟ Ça va, tu vas bien, لاباس؟ والله الحمد لله. وانت؟ والله غير لاباس الحمد لله. Bon, je salue tout le monde اللي راهم يتبعوا فينا. Donc, merci beaucoup d'être présent في رمضان هذا et merci à toi Hafid aussi. صبت الوقت باش pour le consacrer. على بالي راك très occupé هاد الأيامات مع les اه examens مع صحيح. الماستر. Donc, merci beaucoup encore une fois. يا با de souci, يا با de souci. Donc tout d'abord, Hafid, à part Anna, bien sûr, les gens les راهم يشوفوا فينا دركا sur le live ne te connaissent pas. Donc اوكي. ماذا بيا لو كان tu fais une petite introduction على حفيد وعلاش راك هنا، علاش راك تهضر معنا. Donc اه يا خلاص. exactement. Donc باش يعرفوا الناس الباك جراوند شويه، اه يا يعرفوا خلاص. الخلفيه تاع اه لافيت يا هذا. خلاص فيها. واش دار حفيد، واش قرا، وين راح، و qu'est-ce qu'il fait maintenant. Donc تفضل. Voilà, alors je m'appelle Abdelhafid Lahid. Rani, ça fait à peu près un an et demi في l'Angleterre, plus précisément في Lancaster University. Alors, j'ai fait mes démarches avec SA Algérie, où voilà, j'ai eu plusieurs choix et après, بعثنا Lancaster. قريت في المدرسة l'école supérieure algérienne des affaires قبل ما طلعت l'Angleterre. J'ai fait sciences de management, spécialité marketing. Et après, j'ai هي décidé المدرسه العليا للاداره. المدرسة العليا للأعمال. Voilà, للاعمال. للأعمال أي والله. Et donc ليس. voilà, أي والله ليزا. Après, voilà, j'ai décidé de faire un master. وش راني ندير دوكا في département تاع البيزنس, business analytics, Très bien, l'analyse du business plus précisément. très bien, très bien, c'est parfait, très bien. Ou est-ce que tu prends directement à l'université ou là juste à un programme préparatoire ou là Alors, j'ai ou fait un à la programme. fête. Exactement, Tachouah. C'était le 23 septembre 2019. J'ai fait un pré-master. C'est une année de préparation قبل ما تدخل الماستر تاعك. Ce qui est intéressant aussi, c'est que le pré-master, ماشي غير تتعلم tout ce qui est pratique ou académique مع l'université, mais Très bien, mais aussi تانيك de un t'adapter le mode de vie غير كيما تدخل l'Angleterre. Et واش حبيت نقول تانيك c'est que l'adaptation, tout ce qui est l'écriture تانيك تاع l'anglais, يعلموك كلش. C'est juste c'est très intéressant de commencer avec ça. très bien, parfait. Bon, Hafid, كيفاش رمضان في الانجليزي؟ رمضان والله غير الحمد لله، ما نكذبش عليك. حاجه مليحه سي كو كاين لاسوسياسيون هنا تاع لي مسلمون. واش يديروا بيسك رانا في رمضان دونك يوجدوا دي غوبا و Très bien, باطل با لابين تخلص ما والو. فوالا يديروهم ويجيبوا لك ça حتى fait plaisir. للدار شاك جور. فوالا دونك على بالهم باللي تانيك مع رمضان سي لا بيريود دي زيكزامان. دونك واش يديروا يطيبوا الماكله يجيبوها لك اي فوالا. Parfait. Bon, étant donné que étant donné qu'on est en période de restrictions, Corona, ربي يرفع علينا هذا البلاء هذا إن شاء الله. ان شاء الله. آه، كيفاش راهم دي ريستريكسيون تاع الكوفيد actuellement وكيفاش راهم يبروغريسيو اسكو vers le meilleur ou vers le pire. Pour l'instant, ce qui est bien, c'est que l'Angleterre, tout ce qui est vaccination, c'est que راهي parmi les premières dans le monde. Donc, داروا واحد 50% de la vaccination. كنا هكاك 3 mois de confinement. Donc, قعدنا un long moment de confinement وين تقدر تخرج فوالا مي ما تقدرش تشوف العباد وكلش. دوكا الحمد لله صافي هكاك ابوبخي 20 جور ملي فتحوا دوكا لي ريستورون مفتوحين. تقدر تخرج تلعب فوت برا مع عباد بون. با بلوس دو 6 بيرسون. مي ا بارتير دو 17 ماي ان شاء الله كلشي يعاود يفتح لي سينما اي تو. اي نورمالمون تو فا بيان بور لانستون. الحاله مليحه لي ستاتيستيك ils sont bien et نورمالمون يفتحوا ويزيدوا يفتحوا et pas vraiment de mesures مزيرين في l'avenir. Très bien. Donc est-ce que la vie راهي تولي نورمال ولا مازال الامور لا لا والله غير ما نكذبش عليك. ابخي 4 موا تاع كونفينمون دوكا الحمد لله. فوالا راني في لا ليبراري كاين بزاف عباد هنا راهم ياكلوا قدامنا منا. مي الحمد لله الحاله يعندك كيما يقولوا. لي بيرسون بداو يخرجوا ميم لونفيرونمون تبدل مع لي زوفيرتور تاع لي ريستورون. الناس تاكل برا الناس تخرج. لي بارك معمرين. Et Tannick, très bien. il fait bon aussi, donc c'est super.
Parfait. Bon, Hafid, جيت من الجزائر, donc tu es Mhm. algérien. Bien évidemment, l'anglais n'est pas une langue اللي احنا نتكلموها دائما في الجزائر. Et puis la question que posent souvent pas mal d'étudiants, d'ailleurs راني نشوف même هنا في les questions اللي راهم يبوزيوها في اللايف. Pour Mhm. les gens اللي راهم يبوزيو لنا des questions, on va راح نخلو لكم une dizaine de minutes à la fin تاع le live هذا, 10-15 minutes à la fin, نريبونديو ونسيو نصروا نريبونديو au عليها. maximum تاع les questions. Mhm. Bon, est-ce que حفيد كانت عندك une barrière de langue حسيت بها كي راح تقرا في الانجليزي؟ surtout كنت جست على un programme préparatoire, donc ما دخلتش directement à Euh, l'université. pour ce qui est de la langue, بالك, c'est vrai, le temps d'adaptation مع الأول, puisque ما تهدرش la langue, ou même في الجزائر عندك تقدر دير des cours, des préparations. Bien évidemment, درنا le IELTS, donc عندك un petit peu un background, mais الهضرة en Angleterre كاين un petit peu l'accent مع الأول غير كيما جيت. تدخل directement الفلات اللي كنت فيها وكانوا des anglais, et donc c'est vrai que c'est un petit peu difficile تفهم directement كيفاش يهضروا, عندهم تانيك سلانكس, عندهم عفايس لي دي مو سبيسيفيك هنا في لانجلتير. Donc, bien sûr, qu'il y a une petite barrière, mais ce qui est intéressant, c'est que, à la belle, il te poser la question après, c'est que tu peux dire des activités, tu rejoins des clubs sportifs, culturels, ou une voilà, ce qui est intéressant, il n'y a pas que les étudiants anglais, puisque c'est un environnement international, donc ما تسيبش روحك غير انت وحدك اللي مازال ما تهضرش مليح ولا. donc تتلاقى مع عباد وين تتعلموا بعضكم البعض. Ou sinon la barrière, après un mois, 2 mois, avec le practice un petit peu, ça fera l'affaire. Très bien, parfait. Bon, واش من الكونساي اللي تمدوا pour surpasser ولا باش الواحد يجوز على لا ترانزيسيون هذه المرحله اللي يجوز فيها مرحله Hmm. شغل انتقاليه نقولوا من Voilà, من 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 ان ريتم من فرانكوفون ولا الدرجه ولا ارابوفون تاع الجزائر للانجلتير. l'anglais directement. Bien sûr, le واحد تاني غير يجي, bon, c'est un grand pas, bien sûr, mais كما قلت لك تلاقى مع عباد ما يعرفوش مليح تانيك, ça fait les conseils اللي نقدر نقول, c'est que voilà, واحد يدخل des activités sportives, des clubs culturels, وين par exemple انا دخلت tout ce qui est foot, donc تلاقيت des anglais تماك, واحد يتعلم يهضر. كاين تانيك les clubs, par exemple كاين واحد السوسايتي تاع لي musulmans هنايا, وين غير تجي يعاونوك, يعطيك يبداو يفهموك كومون سا سباس, يا دي شغل تخرج معاهم يهضروا عربيه شويه, يعلموك تو سكي اونجلي. دونك ما راكش وحدك لهنا, ماشي زعما جيت وما تعرفش زعما تهضر اونجلي. صافي واحد تخرج غير تخرج تانيك. كاين تانيك باغ اكزومبل في يونيفرسيتي يا في الديبارتمون, قبل ما في البري ماستر, اذا واحد ما يعرفش يهضر اونجلي ولا ما يعرفش يكتب, il y a des trucs où, par exemple, يدوك وحدك personnalisé, la personnalisation, par exemple, des cours où يفهموك تهضر anglais, ou le pré-master تعاون. donc ما تدخلش directement في القراية à 100%, mais تدخل بالعقل يفهموك tous les étapes باش préparer le pré-master تاعك. Très bien. Bon, étant donné que tu as قريت في ليزا اللي Mhm, هي c'est une école, l'école algérienne des affaires, mhm. واللي هي elle est affiliée à l'université française, je pense, corrige-moi, Ouais, corrigez à l'information على Lille. راني غلط Voilà, فيها. c'est ça. علاش ولا كيفاش حتى ديسيدي دير الماستر تاعك في لانجلتير وماشي في فرنسا؟ C'est une question Hmm. un peu délicate. Ouais, bien sûr, bien sûr. Parce que déjà de un, on avait par exemple, إذا واحد يقرأ في l'université algérienne des affaires, عنده la possibilité de partir à Lille. Mais bon, كي نقولوا la différence entre les deux, de un, le mode de vie en Angleterre, c'est pas du tout la même chose qu'il y a en France. تانيك si on parle des démarches, par exemple, tout ce qui est France, لازم دير des CF, لازم دير des interviews, لازم تانيك la procédure de visa qui prend du temps. Mais pour ce qui est de l'Angleterre, on peut dire que voilà, genre, tu fais ton IELTS, دير تانيك l'IELTS, et si jamais tu bats une université ou tu as juste besoin de l'acceptation à l'université, le IELTS, et bien sûr quelques frais, tu as les procédures et le financement. Mais sinon, le choix, sur le choix, t'as l'ouverture à l'international, c'est ça la première des choses les que nous faire. C'est que c'est vrai qu'avec le français, c'est très intéressant في الجزائر, puisqu'il y a les universités, les entreprises, ils sont des francophones.
Et donc, il m'a rappelé que l'ouverture à l'international, les entreprises, l'anglais, c'est partout dans le monde. Donc, c'est plus dans l'ouverture et pas que, par exemple, français, يهضروا غير هما français et quelques pays. Mais l'anglais, في هادو les années اللي رانا فيهم, c'est très, très important. واحد يكون عنده une certification où là, il peut parler en anglais parce que les besoins des entreprises, يسحقوهم. Très bien. Donc, selon toi, c'est la mondialisation, etc., qui fait Bien en sûr. sorte que واحد دركا لازم il fait ses études en anglais, ou là le fait de faire ses études en anglais, ou là le fait de maîtriser la langue هذه الواحد انه يتكلم اللغة الإنجليزية, ça Mhm. aide beaucoup, يعاون بزاف في les perspectives تاع Ouais. آفاق الخدمة باش واحد يخدم المستقبل. etc. C'est ça. صح Très bien. أه... دوكا نروح نزيد ندخل شويه في الديتاي علاش اكزاكتومون لانكاستر يعني ولا نقدر ريفورمولي لا كيستيون كيفاش حتى خيرت لونيفرسيتي تاع لانكاستر وماشي واحده اخرى ماشي باغ Bon, اكزومبل hmm, chez كينغستون ولا اون اوتر Kingston ou là. يونيفرسيتي جو سي با جو نفي با سيتي لي نو Ouais. Donc, premièrement, voilà, bon, avec mes parents, j'ai avec bien sûr l'SA Algérie. بدينا نحوسوا على des universités. Bien sûr, qu'il y a plusieurs trucs, mais chez ranking. Par exemple, on a بديت نشوف l'établissement où est l'université fait ranking. Est-ce qu'elle est parmi les premiers? Est-ce qu'elle est moyenne et tout? Donc, c'est ça, c'est très intéressant. Et aussi, bien sûr, كاين un sujet بالك tabou chez des personnes mais تانيك دراهم كاين bien sûr par exemple Oxford وين ما كاش كيفاش وكاين des universités وين t'as potentiellement un petit peu d'argent باش تدخلهم donc c'est les frais bien sûr c'est ranking et bien sûr باش نوصي les personnes qui veulent faire de la démarche c'est ما تشوفوش برك l'université par exemple ranking تاعها لازم تشوفوا تانيك دي سبيسياليتي باغ اكزومبل واحد يحب يقرا الدروا il faut يدخل يشوف باغ اكزومبل لو دروا la spécialité هذيك وين الرانكينغ تاعها est-ce qu'elle est parmi les meilleurs est-ce que non mais voilà tout ce qui est les frais ranking et le تانيك بون le mode de رانكينغ vie de la ville تانيك si on parle de la ville تانيك الرانكينغ باش يفهمونا الناس سي لو كلاسمون اللي هو الترتيب classement تاع الجامعه الترتيب تاع في الجامعة الانجليز كاين في لو رويوم يوني كاين براتيكمون انفيرون 130 يونيفرسيتي 130 جامعه بيان سور ماشي كاع كيف كل وحده ولو كلاسمون تاعها ولو كلاسمون هذا كاين لو كلاسمون جينيرال وكاين لو كلاسمون بار سبيسياليتي يعني voilà ترتيب على حسب التخصص تاع اللي توفروا الجامعه هذه وحافظ انت قلت لنا دونك الكلاسمون بارابور لا سبيسياليتي والكلاسمون جلوبال هادو زوج voilà يشوفهم ويزيد الواحد يشوف لا فيل لونفيرونمون اللي راهي l'environnement بلاصه il est فيه راقي bien sûr Très كيما في bien. Londres تقدر تقول بلي la vie elle est un petit peu chère parce que voilà Londres le loyer maintenant mais par exemple كاين plus d'offres تاع خدمة ou de part-time job واحد إذا حاب يخدم en même temps يقرا c'est plus intéressant يكون في des grandes villes mais même Lancaster كاين وين تخدم donc ça dépend partout ça dépend des préférences des personnes donc comme ça Parfait. عاود فكرنا برك واش راك تقرا درك donc نقرا donc business analytics c'est نقولوا l'analyse du business. C'est voilà, ce qui est بريالمون intéressant, سي كوا c'est voilà, par exemple, un business ou là, c'est du consulting. Alors, tu vas نقدروا ناخذوا un exemple, par exemple, une entreprise où elle a une problématique وين تسي تحلها donc تسجيل هادو les analystes وين avec des logiciels avec des نقولوا des pratiques spécifiques يسيو يحلوا هذاك la problématique de l'entreprise. Et donc, Très bien. c'est entre la pratique et il n'y a pas beaucoup de théorie. Il y a plus précisément la pratique. Donc, tu as des logiciels où tu vas analyser les données à des fins pour des besoins de l'entreprise, les House, par exemple. Très bien. Parfait. وكيفاش حتى خيرت لا سبيسياليتي هذه Ah, وكيس كي ا في اون سورت ولا واش الحاجه اللي عاوناتك باش hmm. تخير هذه لا سبيسياليتي Donc, ce qui ساشون كو était. انا Hmm. كي راح أي مع والله. بور لو بري ماستر كنت خيرت اي بزنس اللي هو E-business. بزنس Voilà. الكترونيك Voilà. Donc, ce qui est كيس كي ا في اون intéressant. سورت انك خيرت اي بزنس ولا وكيفاش حتى بدلت لا سبيسياليتي Alors, bon, qui te donne un pré-master, hein, donc l'opportunité dans quelques universités où tu peux la spécialité تاعك اللي applied فيها مع الأول que tu as postulé في les premiers temps. Donc, أنا بديت e-business. Après, كي وصلت لهنا,
Voilà, j'ai cherché un petit peu, j'ai parlé avec les profs dans les départements Hadouk et j'ai trouvé que le business analytics c'était une spécialité qui me convenait. وكاين un message اللي دوك خرج شفتو كاين واحد بيان سور اسمه انيس كان يقرا لهنا ودوكا نورمالمون راهو en Algérie. فوالا دار business analytics et donc قصرنا معاه هضرنا معاه comment ça se passe business analytics. J'ai fait quelques recherches techniques تاع les modules qui est très très intéressant. واحد يبدا يبعث c'est vrai que la nomination تاع السبيساليتي تاعك تقدر تقول تشوفها مليحه mais لازم تشوف لي سبيساليتي لداخل. Donc c'est ça, بديت جيت قريت شويه j'ai fait un petit peu de recherche كانوا quelques portes ouvertes تاع des spécialités spécifiques. J'ai parlé avec quelques tuteurs, les profs, et donc j'ai changé le choix. Très bien. Selon toi, وشنو هما les spécialités في social sciences Mhm, في les sciences sociales, business, mhm. management, etc. les plus recherchées في le royaume. Donc, si on parle de Par les business, إذا نحكوا par les employeurs ou les plus demandés par les étudiants parce que les étudiants ما يتبعوش les employeurs وين راح c'est ça, يخدموا. c'est ça. C'est ça. Il y a une interaction ما بيناتهم les deux. Donc, voilà, dans tout ce qui هنا دوكا les entreprises, hein, donc, en Angleterre ou là partout dans le monde, ils سحقوا pas qu'un background qui est théorique. زعما, par exemple, هنا كاين project management management des projets qui est intéressant كاين supply chain كاين كما قلت لك business analytics كاين international business and innovation. Si on parle de sciences de management c'est ça ce qui est intéressant donc واحد يخير une spécialité qui n'est pas que théorique وين تعلم la théorie mais تانيك la pratique par exemple دوكا في le moment اللي رانا فيه. Si on parle de business, كاين بزاف les entreprises اللي يسحقوا un background d'analyse وين واحد لازم يكون يعرف un petit peu sur le codage, sur تانيك les logiciels spécifiques هادوما les problématiques تاع les entreprises. Mais sinon, management, كاين l'entrepreneuriat qui marche aussi. إذا واحد يحب يدير l'entrepreneuriat يفتح زعما une entreprise هنايا في l'Angleterre ولا يحب يعاود يولي للجزائر entrepreneuriat c'est aussi intéressant. Oui, si plus globalement كاين تاني computer science, data science, engineering, ça marche beaucoup. Très bien. Bon. كيفاش كانت بون انت قريت هنايا في ليزا درت ما درتش بيزنس اناليتكس درت اون اوتر Non, سبيساليتي non, pas du واش tout. درت درت sciences de management العام الآخر قريت marketing. C'est quelque chose كيفاش de très ماركتينغ différent. اللي هي ماركتينغ اللي منا التسويق ما كاش ما عندهاش تسويق علاقه هذا بالاي بيزنس كيفاش ما عندك. حتى كان لو سويتش من الماركتينغ واسمه البيزنس اناليتكس مهم. وثاني كيل كونساي دونغي تو لي مم. زيتيديون اللي يحبوا يبدلوا لا Euh, سبيساليتي مي توجور دون لا ميم voilà, يبدلوا لا voilà. برونش مي دون لا ميم ديسيبلين تما أيوة قال واحد قرا management. ماركتينغ مم. يريح C'est ça. يريح تحت لاكاب تاع المانجمنت. أيوة لا. Bon, c'est le même département que le management de sciences, qui a plusieurs spécialités فيهم. Mais voilà, les débuts. Mais bon, كما يقولوا chaque master ماهيش حاجة سهلة باسكو حتقرا في عام تعرفي la préparation تاعك mais حتقرا في عام le changement il est un petit peu difficile mais ce qui est intéressant هنايا c'est que le master زعما par exemple عندك un module de codage عندك حاجة وين تستعمل un logiciel précis وين ما عندكش انت background فيه et donc يعلمولك من الزيرو حتى ل 100%. donc انا par exemple كان واحد le logiciel اسمه بايثون وين جامي ما سمعت به puisque درت ماركتينغ et donc لي معلمني زانفورماتيسيان c'était يعرفوها. il y a les informaticiens يعرفوه tout ce qui est data science يعرفوه et donc c'est vrai qu'il y avait eu des difficultés من départ mais les profs شغل مع الأول départ حتى نقولوا la 8e semaine ولا la 10e semaine كاع واش يقروك سي من الزيرو ل 100% donc ما لازمش تكون عندك un background فيها باش تكون تعرفها mais واحد زعما اللي يكون عنده un petit peu فيها des prérequis bien sûr que يفهمها أكثر بالخف. مي سينون من الديبار يفهموا كلش بارابور الموديول اللي عندك كوم سي انت جامي ما قريتها.
Mais bien sûr, إذا عندك les prérequis إذا تديرها من قبل نقولوا قبل ما تدخل تحوس des informations عليها وين تشوف الموديول عندك هذاك الموديول et tu fais des petits recherches ما لازمش تكون تعرف كلش ça sera intéressant pour toi من الديبار باش تفهم directement les mots اللي راهو يقولوهم. Très bien. Bon, on va voir l'avant-dernière question. Mhm. Bon. Très bien. Donc, quel support واش من السيبور اللي اليونيفرسيتي توفر للطلبه اللي يحبوا يكملوا لا كارير تاعهم بروفيسيونيل بعد لا Mhm. غراديواسيون بعد ما يكملوا لي زيتود. هاد لا كيسيون الفيز سورتو لي زيتوديون اللي يحبوا يكملوا قرايتهم يحبوا يخدموا في لو رويوم باسكو سوفون لي زيتوديون واش يديروا سي لي زيتوديون اللي يروحوا لو رويوم كاين اغلبيه ولا اون بون بارتي اللي ماذا به يكمل بيسك دار ان انفستيسمون كبير باسكو Mhm. سي ان انفستيسمون في الانرجي في لي فينانس با مال دو شوز راح يخلص بور ايتودي في لو رويوم دونك ماذا به لو روندمون سور لانفستيسمون يكون رابيد ومليح دونك با مال دونتر يفيزيو انهم يعيشوا يخدموا في الانجليز بعد ما يسانستال في لو رويوم بعد ما يكملوا لوغ زيتود دونك واش من السيبور اللي توفروا l'université dans ce sens. Donc, pour information, غير كيما جات هذيك la loi, ça fait 2 ans ما يديروها و normalement ça sera appliqué. Où il y a eu des informations que sur le gouvernement, ils ont fait un live وين تقاولنا قالوا voilà, comme quoi des personnes qui تكمل الماستر تاعك تكون عندك 2 ans وين تقدر تطلع وتهبط et tu fais ta recherche de travail. Pour ce qui est de la question, c'est que هنا في département, chaque département, par exemple, هنا c'est management science, donc le business, كاين des sous-départements وين ils font يعاونوا les étudiants pour leur recherche d'emploi. Donc يعلموك tout ce qui est les applications تاعك, يعلموك تانيك tout ce qui est les questions des interviews, le CV, يديروا des portes ouvertes وين كاين les entreprises اللي يجوا où tu peux postuler les entreprises Hadoop. Donc, directement, il y a un face-à-face avec l'entreprise. Et bien sûr, il y a des compétitions, les win, des entreprises ils jouent des compétitions où tu vas faire une présentation par rapport à une problématique précise. Donc, il y a un département spécifique وين تقرا وين تقدر تبعت un email voilà واش نسحق voilà la recherche تاعي donc il y a un suivi pour ce qui est de l'emploi. Très bien. Donc, une autre question. Est-ce que tu penses que le master ou la préparation de le master, le pré-master, aide l'étudiant ou t'a aidé à t'intégrer les études en master PAC في l'université de Lancaster? Pour reformuler la question d'une autre manière, est-ce que tu penses que le can راح directement à l'université, chose des contrats d'Erdera, est-ce que tu trouves que les choses auraient كانت راح تكون différentes? بالك bien sûr que هذيك l'année la première année تاع البري-ماستر تعاون بزاف باسكو ما تدخلش ديريكتومون في الماستر وين ما كاش beaucoup de pression من الديبار دونك يعلموك كاع لي تروك اللي لازم تعلم عليهم بارابور على ليدوكاسيون و اكاديميك في لانجلتير دونك تاني كان عندك شويه الوقت باش تروح تخدم دونك باغ اكزومبل انا تعلمت لونجلي كيفاش نهضر رحت حوست بارت تايم جوب وين خدمت ان بتي بو دون ان ريستو وين تكون عندك ان فاس ا فاس افيك لي كليون وين تتعلم تهضر انجلي دونك سي با كو في الناحيه تاع القرايه وين تساعد دونك تساعدك اكاديميكمون اي اوسي لادابتاسيون لا في ان انجلتير دونك سي ان تو اي كيما قلت لك لو كان زعما ديريكتومون طلعت درت اي بيزنس تكون حاجه ديفيرونت دونك انايا طلعت دونك البري ماستر عاودتني وين جي بارلي افيك دي بيرسون اللي داروا لا سبيسياليتي هذه اللي نديرها دوكا اي دونك جي شونجي سبيسياليتي دونك لا بريباراسيون تعاونك اكاديميكمون لادابتاسيون اي باش تفهم لو مود دو في اللي تعيشوا في لا في اللي راك فيها. Très bien. Bon, pour rappel, le master في الرويوم ما فيهش عامين كيما احنا في الجزائر. الماستر في الرويوم فيه عام واحد، سي 12 mois، فيها 9 mois corrige-moi si j'ai tort حافظ، فيها 9 mois des études ou 3 mois projet. Dissertation. La projet Voilà, dissertation. Voilà. Exactement. Donc, même le fait انه واحد يدير un pré-master, bon, tu es pour ou contre un pré-master حافظ؟ Moi, ça dépend du cas, ça dépend وين تروح واش تقرا
pour des gens اللي ما يعرفوش بزاف l'anglais وين يخافوا تاني كيفاش l'éducation en Angleterre يديروا بريماستر مي زعما واحد اللي يعرف ديجا l'anglais ويعرف لا سبيساليتي تاعو باغ اكزومبل واحد دار ماركتينغ يجي يدير ماركتينغ وديجا قرا اونجلي يفواياج يعرف يهضر اونجلي يقدر يدخل ديريكتومون لونيفرسيتي مي Dans le سينون sens où il est plus indépendant. فوالا دونك عنده ان باك جراوند يعرف ديريكتومون يدخل و ça dépend تانيك l'université puisque زعما نقولوا des universités où le classement il est plus haut donc c'est un petit peu difficile les spécialités donc ça dépend de chaque personne mais le pré-master c'est très très intéressant dans l'adaptation الخدمة تتعلم وين راك تخرج تشوف شوية parce que le master en un an ما تقدرش تخرج بزاف وين تروح تحوس وين قرايه سي فري كو لو ماستر بويسك سي دون ان في عام واحد دونك تقرا يا بليزيور موديول دونك il y a plusieurs choses à faire donc البري ماستر يعطيك شويه وقت باش تتعلم يعطيك شويه وقت باش تادابتي لافي هنا en Angleterre باش تحوس على خدمه باش tu voyages un petit peu pour voir ce qui est autour de toi après le master touche d'eau bien entre le master mais je suis ça dépend de chaque personne. Très bien. La dernière question, c'est quel conseil donnerais-tu les étudiants qui sont intéressés par des études au Royaume-Uni? La Les étudiants première اللي حابين chose يقراوا الطلبة اللي ah, حابين يقراوا في بريطانيا ولا حابين يقراوا في hmm, الخارج بصفة عامة hmm, واش من النصيحة تمدها لهم؟ انت سولون ليكسبيريونس تاعك يعني hmm. البوان دو فيو Bon, تاعك. bien sûr واحد كي يطلع الخارج للانجلتير سي ان شوا دو في دونك الواحد لازم يسورونسين من قبل يشوف bien sûr les spécialités l'université اللي هو حابب يروح لها لازم يبريباري il fait beaucoup de recherches avant parce que quand tu fais le pas il y a pas de retour en arrière ou bien sûr تكون وحدك ça fait et aussi ماشي غير القرايه شغل c'est un enseignement général parce que ما كاينش غير طلعه كاين طيحه وهبطه دونك طيح لازم تعرف ترفد روحك وحدك باسكو تي تو سول بيان سور لا فامي راهي اون الجيري تقدر تهضر معاهم مي هنا انت ترفد روحك بروحك تي تو سول بيان سور مي سي اون اكسبيريونس دو في صافي مهما واش دير لا سبيسياليتي اللي ديرها والماستر ان شاء الله واحد يجيبو يا باك الماستر بالك اندر جرادويت ليسونس راح تتعلم اون سونس لارج دو تيرم tout ce qui est l'indépendance تاعك la personnalité تاعك تتبدل les choix de vie تاعك يتبدل aussi il va avoir des opportunités باش تخدم dans des entreprises des autres opportunités où tu peux voyager donc sincèrement واحد اللي عنده les fonds pour et il peut le faire vas-y خو. Parfait. Parfait, ben merci beaucoup. On va nous aller les questions parce que كانوا بزاف les commentaires au fur et à mesure à un moment. Donc كاين باتول هل يمكن للجامعات الجزائرية الوصول لمستوى عالي في التعليم؟ Bon, je vais répondre à cette question. Je pense que il faudrait adresser la question à les autorités concernées exactement parce que الامور راهي بيدهم احنا ماذا بينا l'université algérienne تولي من بين الافضل في العالم mais actuellement كاين d'autres pays qui sont très avancés في الدومين تاع la recherche scientifique et les études supérieures. كاين Aris Tams قال لك les dates des inscriptions aux universités. Je vais répondre à cette question aussi حافظي لا تسمح لي. Bien sûr. Les dates à les inscriptions, c'est selon la session اللي راح تقرا فيها Aris. Et ça varie d'une université à une autre, d'un programme à un autre. ننصحك باش تكونتاكتينا تبعتنا في لو كونت انستغرام تاعنا ولا الى عندك لي كوردوني تاعنا ديريكتومون نيميرو تليفون ولا بعث لنا ديريكتومون on va te faire une session d'orientation على حسب لو بروفيل تاعك لا سبيساليتي تاعك حاب ديرها اي لي زونيفرسيتي اللي حاب تقرا فيهم نوريونتيوك نوجهوك في هذا المسار ونبعثوك ونعطوك كاع لي ديتاي بارابور لي ديرني ديلي دانسكريبسيون لي ريدكسيون qui sont disponibles في les universités etc. كاين ليلي دو فيل بوان جي بي what is the pricing range to study computer science كيف هذه انا راح ريبوند عليها حفيظ دونك apparemment bien vous sûr avez les questions spécificité bien sûr
Exactement. Bon, des études supérieures في le Royaume-Uni en informatique, le tarif تاعهم varie. إذا c'est une licence, ça varie à partir de 13 000, 14 000 pounds, حتى ل 23 000, 24 000, 25 000 pounds, selon l'université اللي راح تقرا فيها على حسب ال- على حسب le classement تاعها. Bien sûr, هذه c'est pour la licence. Pour le master, aussi, j'ai من 13,000 تقريبا باوند يعني جنيه استرليني حتى ال 22 23,000 حتى ال 25,000 على حساب ترتيب الجامعة اللي راح تقرا فيها. J'essaie d'ouvrir les commentaires تاع الناس. يعني نشوف فيهم. ماهمش يافيشيو لي كاع. بالك راك مع الأول. For 1 year, what are the requirements for computer science? Un moment. Bon, كاين est-ce que je peux avoir la nationalité la nationalité هي آخر حاجة في الباركور هذا إن شاء الله نتمنى لك تديها مايفا. Samira Lecheb, can you talk about the high schools? Bon, high schools, madame, on fera un autre live avec une personne qui connaît في الدومين هذا. Parce que Hafid, je ne sais pas, il a une idée à la high school ou la high school le Royaume-Uni c'est une autre paire de manches. C'est un cursus اللي فيه 4 سنين مقسوم على زوج عامين الاولين اللي هما الجي سي اس اي والعامين الاخرين اللي هما الاي ليفل وين الواحد كي يتخرج من الجامعه من ثانويه في بريطانيا عنده لا شونس انه يدير تخصصات اللي ما يقدرش يديرهم اذا جاب البكالوريا في الجزائر مثلا تخصص الطب تخصص يعني شيروجي دونتير اللي هي جراحه الاسنان يقدر يدخل الجامعات اللي ما يقدرش يدخلهم اذا بدا جاب البكالوريا في الجزائر مثلا جامعه اوكسفورد كامبريدج كينغز كوليدج هذو ما يقدرش يدخل لهم ابار اذا دار الهاي سكول في الهاي سكول في اليو كي. Et pour les sciences médicales, le financement. Le financement, ça varie d'une université à une autre. Il y a des universités qui donnent comme le paiement par tranche. Et aussi, il y a des réductions qui sont disponibles. Où il doit préparer, le budget. Donc, are you studying only online? Ça, c'est une très bonne question. Je compose Hanna. DZ Lifestyle 99. Est-ce que راك تقرا غير online حافظ؟ D'ailleurs, c'est une question que je t'ai pas posée. كمل ومن بعد نزيد نبوزي une autre question. Ok. Donc, في الديبار تاع la spécialité, bon, ما كناش في un confinement général. Donc, بدينا avec des ما كانوش des cours وين des amphithéâtres كانوا معمرين. Donc, il y a des tout ce qui est des cours وين كاين plus de 60 heures directement. Donc, oui et non. كاين des cours. Ça dépend technique, par exemple, dans le domaine médical. لازم تكون, par exemple, في les labos, تتعلم التماك, engineering aussi. Mais tout ce qui est business, tout ce qui est pratique, وين تستعمل des ordinateurs et des logiciels, des langages, وين تستعمل des ordinateurs performants مع le prof, dans des petits groupes d'une vingtaine de personnes. Mais sinon, t'as les groupes, t'as l'amphi, non, c'est en ligne. Très bien. كاين une autre question تاع ايمن بوزاها لنا مع الاول. قال لنا اسكو قدرت توفق بين لي زيتود تاعك بين لي زيتود تاعك و بارت تايم جوب. Eh bien sûr, لازم تسيب الوقت لكلش. Par exemple, دوكا رانا في la période des examens. Bon, j'ai commencé à travailler, ça fait un petit peu 2 mois dans un petit restaurant هكا. Donc, voilà, لازم تسيب عندك الوقت لكلش. عندك الوقت. برك, par exemple, ما تقدرش تخدم 20 heures. 20 heures par semaine وعندك des examens وعندك قراية, c'est un petit peu difficile. Donc, à peu près 2 jours, ولا تخدم les week-ends, ça fera l'affaire. Donc, c'est pas très difficile. لازم برك يكون عندك un time management مليح. Très bien.
كاين بون انا جالي تو بوزي لا كيسيون كيفاش كان لو سويتش من Mhm, الفيس تو فيس ستاديز للاونلاين واسكو فريمون mhm. كيما كنا نستناو فيها باسكو يا با مال يا با مال ديتيديون اللي كانوا خايفين من الاونلاين كيفاش الاونلاين القرايه اكسيتيرا كيفاش كان لو سويتش اسكو ما ندمتش انك ما اسكو توري دو باغ اكزومبل سولون توا اريتي تي زيتود حتى انت عاود تفتح الامور ديفينيتيفمون ولا عملت مليح كي كملت كومام دي زيتود تاعك اون بلندد ليرنينغ يعني ميلونج انتر لو اونلاين اي لو فيس تو فيس. نو كيما يقولوا هي الحاجه اللي تاني تتبدل سي لا موتيفاسيون واحد يقرا اون كلاس سي با لا ميم كيما لا موتيفاسيون وين قاعد في الدار وراك كونفينمون جينيرال وين كلش مغلوق. مي سينون لا كاليتي تاع لي كلاس سي لا ميم شوز باسكو فوالا راك دون ان ماستر خلصت زعما ان بتي بو بوكو دارجون باش تقراها دونك لازم تتعلم دونك تو في لو تو باش تتعلم واش يعطوك ابخي لي زيكزامان تانيك اللي حتجوزهم سي بارابور او موديول اللي قريتهم سي لي ميم زيكزامان اللي ديرهم وانت راك في لونفيتياتر. بيان سور que كي تقرا en classe كاين plus de motivation تتلاقى بعباد جدد تخدم مع des personnes mais كاين des pour et des contre par exemple je vais te dire quelque chose par exemple حنا des examens ما ولاش كاين بزاف زعما des examens en ligne j'ai quelques examens en ligne mais كاين des examens وين يعطيك la problématique ويعطيك شهر باش تديرها دونك تقدر تتلاقى مع عباد وجي شونجي باش كوم سا ديروا ماشي ليكزامان كيف كيف en tout cas تبادلوا les idées par rapport aux questions les posées لكم. Par exemple, واحد اللي كان حاجة مفتوحة, tu fais directement un examen sur table 3 heures. Mais دوكا عندك la possibilité وين يعطوك plus de temps باش tu fais tes examens تاعك. Donc il y a des pour et des contre. Et aussi ça se joue في la motivation de la personne. فهمتك. دونك كاين تاني بون جيسي دو Mm. كاين ليبرجمون كاين اون كيسيون تاع ليبرجمون Mhm. بون ليبرجمون كيفاش كان Ok. ليبرجمون تاعك حفيد وحكي لنا بون Voilà. نو ماشي Voilà, SA. SA. Quand vous faites la procédure, t'as comme l'université a déclaré tout ça, ou il battent comme l'acceptation, ou tu fais avant de commencer la procédure ta visa, l'université te bat un email, tu dis voilà les possibilités t'as, où tu peux t'héberger. Voilà. Donc, il y a tu peux te la ville. Ça dépend de où tu vas. Flandre, la ville fera directement l'université. Par exemple, là, à Lancaster, il y a la ville où il y a l'université où tu prends un bus ou tu vas. Donc, tout ce qui est les choix, tu as l'hébergement, il y a tout le gars les choix possibles où tu peux te battre. Et donc, là, j'ai choisi l'université parce que quand il y a la librairie, il y a tout قدامك, il y a les clubs. Donc, c'est très intéressant et ça dépend des villes et des préférences de chacun. parfait. Euh, bon, une dernière question. شحال تستقام première année universitaire génie mécanique في الرويال؟ نعاود نجاوب على لا كيسيون هذه qui se répète beaucoup et qui est très légitime. كل واحد حاب يقرا في بلاصه ماذا به يعرف لي طاريف اكسيتيرا Bien وشنو sûr. كونت اون بارل كي نحكوا على دي زيتود يونيفرسيتير ماهيش كيما تروح تشري ان برودوي هكذا تشريه ديريكتوم سي راح تغير ان باركور تاع لي زيتود تاعك دونك فيه بزاف متغيرات فيه واش من اليونيفرسيتي راح تقرا فيها واش من التخصص راح تقراه واش من البروغرام راح تديه اسكو سي ان سيكل دو ليسونس ولا دو ماستر اسكو اليونيفرسيتي هذه عندها من ريدكسيون ولا لا يا بليزيور فاريونت كاين فيها بزاف متغيرات اي دونك انا نقدر نمد لك واسمو هذا اللي بوزينا لا كيسيون عبا ابي 1900 1245 c'est que les études في الرويوم-Uni نقدروا نلخصوهم في مجال تاع ان طريف ما بين 13000 باوند تقريبا حتى بون نقدروا حتى نقولوا من 10000 باوند من 10000 باوند حتى ل 22000 23000
من بعد كاين دي زونيفرسيتي كيما اوكسفورد كامبريدج لي زونيفرسيتي الكبار كاع هادو ما تقدر تسقام حتى 32000 35000 باوند اي فوالا دونك كل واحد على حساب قيسو كل واحد على حساب لو بيدجي تاعو كل واحد على حساب الاولويات تاعو باسكو كاين اللي يحوس على لو كلاسمون ما عندوش مشكل في البيدجي اي طون ميو بور لوي باسكو احنا ماذا بينا لي زونيفرسيتي لي زيتيديون الجيريان تاعنا يديروا دي زونيفرسيتي كبار وكاين دي زيتيديون اللي عندهم بيدجي ليميتي ويقول لك انا تاني ماذا بيا نروح نقرا في لونجلتير يقدر يدير اون يونيفرسيتي ابوردابل qui lui ouvre autant de perspectives ou autant de portes que une très bonne université ou une excellente université في le Royaume-Uni. حافظ ما باليش اذا عندك حاجه تزيدها ولا je pense qu'on a fait le tour sur les questions اللي بوزاهم لنا en général mais اللي ما قدرتش نشوفهم je vous conseille de nous les envoyer sur le compte Instagram par message وراح ريبونديو لكم عليهم le plus vite possible. Voilà. حافظ Le mot de la fin, voilà, l'équipe. إذا voilà vous comptez vraiment واحد يدير لي ديمارش تاعو باش يطلع لأنجلتير ولا لأي بي يقدر يطلع له voilà واحد لازم يحوس il fait ses recherches et il fait le grand pas voilà il faut rêver grand واحد إذا عنده المقدورات ماشي غير الفينانسمون إذا واحد يقدر يفي لو با ويدير واش لازم يدير عليه ما يمكن حاجه واعره الاخر كاع قادرين ما كاش واحد فور على الاخر لهنا اونجلي عارف يهضر خير مني لهنا اذا في حاجه في راسك ديرها وحنا لي زارجين هذه عندنا قطع في القلب كيفاش تسخن في الدم دونك اذا تحب دير حاجه ديرها اطلع فونسي ما تسمعش واش يقولوا الناس وواحد ان شاء الله ينجح وهذه هي ان شاء الله ان شاء الله وروحوا عند اسئله روحوا عند اسا ما حكيناش على رفيق غير بالمود فهمتني فوالا رفيق شغل فوالا رحت مع الاول وحدي كما يقولوا قصرنا مليح ديت لي بارون تاعي اون فوا ولا دو فوا دونك ما يتبعوكش برك فوالا تخلصوا فوالا لي ديمارش دونك سي ان بروجي دو في يحكوا لكم كلش من بعثوا plusieurs étudiants جاو لعندنا لونجلتير دينا كما يقولوا درنا عشاء في غلاسكو دار عشاء في لندن دونك ليكيب كامل جات يا تانيك ماشي غير يبعثك ويخليك يا لو سويفي ابري 2 ans راني ندير لايف معاه دونك كما يقولوا اس ا لو شوا افير و سي جامي vous avez des questions على كلش او كاين انستغرام تاعهم وكاين يريبونديو لكلش كامل لي كيسيون اللي عندكم دونك فيت une session avec eux où يحكوا لكم على كلش c'est ça. Merci beaucoup حافظ. Merci à tous nos auditeurs اللي سمعونا وشافونا صحيت لك هنا كامل ميرسي بوكو كي فوالا اصحابك بزاف شفتهم كومونتاو لك محمد عبو tu passes le bonjour ليها محمد إلا راك تسمع فينا يا خويا صافي بليزير راهو لا ميم سبيساليتي دوك شفتو صافي 10 مينوت راهو لهنا يسمع سلمنا عليه بزاف انيس تاني ما باليش الى كومونتا ولا لا انيس اوسي ان اونسيان ان فيتيرون تاع لونكاستر نسلموا عليه بزاف اي ليكيب ميرسي ا تو الموند يعطيكم الصحه و à très bientôt inchallah un autre live un autre sujet وين نسيو نجاوبوا على الماكسيموم دو كيسيون تاعكم ciao ciao merci حافظ بقى على خير بقى على خير تحفظوا لكم ليكيب صحيت سلام